Kita mulai kebaktian ta marende hita. Marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Dialo debata do akan najukat roha, alai dilehon doa sini rohana tu akan naserep maroha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ale Tuhan debata, pargogona sohatu dosan, jala parasi rohana sumurung, dipangido roham, nang mangolu jala martua hami sogot, nuga ragam dalana di bahenho, manungguli rohanami, asa hutanda hami, hatuaon sogot, di baheni, upaserep hami ma nuaing rohanami, mangido sianho, saileon matuon di nabadia itu hami, asa porsea hami di holong ni roham di hami, sai hutangihon hami ma suaram, na mangapoi hami ditiki para sirohaon, nuaing asa sampang hami tuhangoluan, na pinarademi di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita. Kulina
Tatangihon ma pati ni debata di minggu 10 sada dung Trinitatis sadarion. Ima pati palimahon saat pati 10hon. Pati palimahon ikon pasangapon mudo natorasmu asa martuaho jala leleng mangolu di tano nanilehon di Jahoba debatam diho. Pati plonom hon unang ho mamunu, pati papituhon unang ho mangalakup, pati pawaluhon unang ho manako, pati pasiaon unang ho olo menghatindakon hatanaso tutu maralon dongan jolma, pati sapuluon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan di donganmu. Ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patimi. Amin. Marende sian punguan kor inahana.
Marende hita. Tato poti madosata tu debata, tapasere marohata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jalana bonar, parasi jalan partaluk ni roha, jalana basar doho, sai marpang ulahi maroha midahami, dibaheni, sai sesama sude dosanami, dang adong na hupang sangapan hami, dukon ni asini roham, hati goran na pinatupani anakmu, donahu pasangap honhami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahi nohop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesion ni dosata. Alani pangalawasan donta ubahen natar tulang Kristus. Jala binahen ni haja tonta do imana ibana malbuang ampe tu ibana pisang parhitean ni haso nanganta. Jala binahen ni bungana malum itahilala hasangapon madi debata na diginjang. Amin. Marende hita.
tatangihon mahatani debata, trupu epistel di minggu 10 sada dung Trinitatis, imana tersurat di Jeremia 2 ayat 4 sahar 10 tolu. Marsingkat sori mahita manjahasa, sian hamima ayat na parjolo. Togihon mahatani Jahoba, hamu ale pinopar ni si Jakob, dohor sude margani pinopar ni Israel. Jalada iruton debata na sohasea, gabe so gabeak ia nasida. Jala dang didok nasida, di dia do Jahoba, namonogihon hita, ruar sian tano Misir, namonogu-nogu hita, dihangolong halogonan, di tano na tunggil, jala na marlombang di tano hasang, jala linggoman ni hamatean, di tano na sobidolus ni hala, jala dang adong jolma maringan disi. Dui hupatol has hamu tutano na lunak, asa dipangan hamu parbuena dohot gogona. Hape rohamu mangaramuni tonoku, gabe hagigian partaliaku di bahen hamu. Dang didoa kamalim, di dia do Jahoba, jala dang ditanda akan namanga radoti pati iau, jala marbalik do aka parmahan sian hau, jala aka panurirang rirangi marhite-hite bal, jala dihiuton nasida do akana so margogo mangurupi. Ibaheni dang terjua au beso membadai hamu, nina Jahoba, rodi ninimuna saibada aku do. Aitung topot hamu maaka pulau ni halak kiltim, jala tikir hamu disi, jala suruh hamu matuk kadar pamanahon si tutu, jala ida hamu manangdung masa si songoni disi. Tung adong mabangso na pasambarhon debatana, atik peso tutu debata, alay anggo bangsoku, tung dipasambar do hamuliaona tunaso margogo mangurupi. Longgang mahamu aka banua ginjang alani, jala manondit tarsogot di situ tu tahe nina Tuhan Jahoba. Ai dua jea binahen di bangsoku, ahu muali hangoluan ditadikon nasida, lau makali di nasida sumur akana marua naso marisi air. Ido sahatna martua doa na tumangihon hatani debata, jalana upeopsa. Amin. Kor sian punguan kor ina parare Kamis.
Mari dehita. Taha tindakon maha porsiotai, songon nahina tindakon idonganta saha porsion, disandok portibion, rak mahita mandok, hau porsea, didebata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, tan langit dohot tano, hau porsea di Yesus Kristus, anak didebata Jahoba nasasadai, imana tinuhon sini Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, andorang sohabubuan, ido Tuhan tan natumun na bernit, di panguam ni silatus, na mate tarpajal do ibana di pinar silang, na tua tu banua toru, na mula mangolu diari patoluhon, na manai tu surgo, lau hundur tu sian munani debata Jahoba, amanai pargogona suatu dosani, diisi maibana pai mamula sogot tutanoon, manguhum halak na mangulu dohot na mate. Hau porsea di tondi parbadia, jalan adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen kena badia, do dia sesian di dosa, do dihatai na mando, mula mangulu sogot daging hulak na mate, do dihangoluan masoro sudah. Amin. Korus sian gabungan 2.
Shalom. Selamat hari Minggu. Madi hita saluhutna amanami inanami dohot sudi. Nahu haholongi hami ruas ni huria HKBP Immanuel. Tapa yuhut ma titing namaragam namasa di huriata di bagasan Minggu Sadarion. Minggu tanggal 28 Agustus 2022. Perjolo titing namaragam. Goarni minggu ta sadarion ima minggu pasap puluh sadahon dung trinitatis. Jalan agabe topik ni minggu ta sadarion ima maswadahon diri mamorsan silang jala mangihuton Yesus. Napaduahon pilihan parmingguon di tonga bagas taja habima. Nomor 3 soso pilihan bulanan manang pilihan tahun. Tuhita saluhut na ruas dohot parhalado naso mangkarar pilihan bulanan tahun 2020 sada dohot 2022 asa ta ingot bema amanginang lah mangkarar marhite situa wek tabe napa paton naparjolo sadarion minggu tanggal 20 Agustus 2022 marpilihan dohita 2A, 2B bahin tu fakta tu haperluan tahun kesehatan dohot pusat HKBP las marohatta manupahi ulauni napaduahon tu minggu tanggal 4 September 2022 nanengro marpeliat tujolo dohita 2A, 2B bahin tu fakta tu diakoni sosial huriata dohot tu pusat HKBP las marohatta manupahi ulauni. Palimahon nasorang nadiari Rabu tanggal 10 Agustus 2022 nasalpu nunga di basa-basahon debatasa danak bawa di keluarga ni amata Arya Sendi na 70 dohot inata Betrik Maita Boru Lumbanturuan sian jalan lembaga pemasarakatan komplek Rutan Tanjung Gusta Medan wek 2 kipas dodak danaki suang songoni nang natorasna napaonopon parmingguon variatif sadarion minggu tanggal 28 Agustus 2022 di Patupa Huriata do parmingguon variatif masuk pukul 16.30 WIB pinangido matuhita asaria dohot madohoti perminggoni tarlulumobi ma dia kanak konami remaja na posubulung dohot anak konami parguru malua. Nomor 7 seminar seksi perempuan huria. Nah di hari Jumat tanggal 26 Agustus 2022 denggado merdalan ulaun seminar perempuan huriata nagabe topik peran perempuan di tengah gereja, keluarga dan masyarakat menurut Amsal 30 sada. Nagabe narasumber ima Pendeta Dr. Sukanto Limbong, dosen STT HKBP Pematang Siantar. Nama ringanan di gedung Sekolah Minggu HKBP Immanuel. Napawaluhon varia tahun kesehatan tahun 2022. Obar tu bawa ni panitia pesta tahun kesehatan nunga merdalan proposal pesta tahun kesehatan aka guar-guar napasahaton sumbangan marhite proposal boy idauta di lampiran. Nomor 2 boy mata jahabe patuluhon di mingguta sadarion na Patupa Bazar ima wek sadace jadwal dohot data penerimaan hasil bazar terlampir. Nomor 4 na Patupahon Bazar tu minggu tanggal 4 September 2022 horong ni wek 2. Na palimahon mamuka di hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 na salpu nunga dimulai kegiatan perheheon ama di Huriata HKBP Immanuel Resort Immanuel. Ragam ni kegiatan boy mata jahabe. Nomor 6 jadwal perheheon remaja na posobulung HKBP Immanuel boy mata jaha songon naung adong di jadwal. Nomor sia Dewan Koinonia Parjolo
jadwal PHD dan latihan kor. Aka jadwal PHD doh latihan kor punguan kor na adong di huriatta boima idota di lampiran pelayanan rutinitas ni huriatta di poin 10 tolu. Nomor 10 Dewan Marturia Tajahabema. Nomor 10 sada Dewan Koinonia Tajahabema. 2 pendataan ruas na difabel disabilitas. Hobartu haperluan pendataan ruas na difabel disabilitas. Ni huriatta HKBP Immanuel Resort Immanuel marhite titingon hupangidohami maasa di pasahat madata ni ruas marhite situa wek tabe format isian boy matajalo marhite situa diganup wek tabe. Nomor 10 sada nama jawi di pertanyaan wek dohot jadwal. Nama jawi pertanyaan di huriatta ima Rabu tanggal 31 Agustus 22 horong ni wek 5 dohot wek 2 masuk pukul 10 sia 30 wib. Alani iria mahita perhalado doho ruas laho madohoti pertanyaan ni jala jadwal nama jawi itu minggu naneng roboi ma taida songonang terjadwal di stensilan wartaun. Jadwal nama jawi itu minggu naneng roboi ma tajahabi. Nomor 10 tolu jadwal rutinitas pelayanan gereja Tajahabema. Nomor 14 perhobas di pertanyaan Rabu tanggal 30 sada Tajahabema. Nomor 15 Tajahabema. Nomor 16 Tajahabema. Nomor 17 ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Penetua Gereja HKBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penetua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 29 Agustus 22 sampai dengan tanggal 4 September 22. Panjang umur, sehat selalu dan Tuhan memberkati. Hatani debata sudah berulang tahun, tung sura liput di tahun Jolmai ngolu dengan do marlas niroha ibana di saluhu nai. Alai marningot ibana huhut di akka ari hahulumon. Aitung torop do akai luhut namasa suut lausal pudoi. Parjamita 10 sada ayat 8. Nomor 10 walu Tajahabema. Nomor 10 sia Tajahabema. Nomor 20 jemaat yang sakit Amang Sintua J Hutajulu Penatua Lingkungan 2 Berwat Jalan. Nomor 2 Situa Dr. Andus B. Marpaung Penatua Lingkungan 1C Pemulihan di Rumah. Kalampiran penerimaan proposal pilihan tu haperluan tahun kesehatan dohot bazar Boima Tajahabe. Nomor 2 keuangan huria pembangunan dohot pusat distrik Boima Tajahabe. Songoni matiting namasa di huriatta di bagasan minggu sadarion saitu hatta mana mamasu-masu hut mangalehon tuhita hagogoon laho mangula di siulauta tarlumowi di pakobasion di huriatta mauliate ma tuhita saluhukna mauliate manang di tuhatta tapasada rohatta martangyang mahita mauliate puji-pujian husob bahami todo pamu ale Tuhan debata amanami namarhabang sa di Banua Gijang di sudea seni roham doho dengan dibasam ale Tuhan natotong mamasu-masu mangaramoti daging doho dinami nasetotong manarihon ngolunami di sude nariko di ngolunami Tuhan ubahini do Tuhan tarbain hami rotu bagas jaromon laho marpungu hami tu mangingon hatam marsaur hami sama hami lumowi nanaing marsaur hami di bagasan parpunguan nami di bagasan sadarion minggon ima laho mamuji pasangapon ho lumowi laho tumangihon hatam nabadiai Tuhan mau liate madiho di sude pabahenanmu di hami Tuhan martangiang hami tujulo manangyakon huriamot Tuhan asiroham di hami
Saya pasu-pasu jala ramoti mahuriamon Tuhan, sude ruas ni huriam. Mulai sian namek-mek sahat tu nama godang, sahat tu nama tua. Saya pasu-pasu hami saluhuk na Tuhan. Di botohodo akasihol ni rohanami. Di botohodo Tuhan akan nahu hari koton hami di ngolu nami. Saluhuk na Tuhan, upasahat hami ma saluhuk na isi ni rohanami maning na ahape Tuhan di bagasan rohanamion. Saluhuk na ruas ni huriam. Saya si roham pargugoi hami pasu-pasu hami Tuhan. Say homa natotong majagai hami. Manarihon narikok di ngulu nami sigano pari. Pargugoi hami mangulaulon nami Tuhan. Tuhan martangiang hami tujulom akayanakon nami. Nami mek bay ni buri-buri magodang namar sekolah leon habisukon habistaran. Akanong tamak sian persikolan na. Saya patuduhon Tuhan ulaun do japalan nalomak dia kanakon nami ruas ni huriam HKBP Immanuel. Akanong marhasotan na sodapo dope akka hagabeon di pareanakon na sida Tuhan. Saya homa Tuhan nama masu-masu kabortian ni ina naso mahatubuan anak dohok boru. Saya homa Tuhan nama ngalehon akka pasu-pasum Tuhan marhite hagabeon dia karuas ni huriam na sodapotan akka pariana konon depena Tuhan tutiki neng ro Tuhan say lehom may Tuhan marhite-hite asi dohot holong ni roham dia kadongan nami ruas ni huriam Tuhan martangyang hami dia ka natua-tua nami lansia Tuhan say homa Tuhan natotong mangurupi nasida mangulaulon na dohot natotong manugunogo na sida Tuhan, asa margogo na sida, mangulaulon na sigano pari. Leon hahipason, doho pikiran na torang diak ka na Tuhan namin na lansia Tuhan. Asa margogo na sida, rotu bagas jaromon, laho malangihon hatam marsaur hami di tonga-tonga ni huriamon. Atong pasu-pasu maka huriam, ruas ni huriam Tuhan, HKBP Immanuel, maneng na didia pe Tuhan. Manang na di perdalanan, manang na di ulaun, nasorap dohot hami di bagasan tikyon di parsauran nami. Marsob batu julom di minggu sadarion, homa totong nama masu-masu mga ramoti. Tuhan asimaroham di hami. Apuli maka na marsa roha, pamalu maka na marsahit, lehon pasu-pasum dia kana pugus. Tuhan namarningok dohami, akadongan nami na berulang tahun di bagasan minggon, sa itu homa hupasahat hami Tuhan. Lehon Tuhan hai pasor doh gajang yumur lehon las ni roha tutik kinaneng roh Tuhan asiroham Tuhan namar ningok dohami di dongan nami Tuhan na di basa-basahon hosa dadak danak di keluarga ni amanami Arya Sendi na 70 dohot inanami Betrik Maita lumbeteruan Tuhan pasu-pasu madak danaki di bagasan asini roham lehon Tuhan ibur-ibur magodang Tuhan pasu-pasu keluarga natua-tua na natoras na Tuhan lahu manarihon ang sadong Tuhan pakyon na sida lahu patureturehon danaki lehon Tuhan akka ulaw na dinggan pasu-pasu nasa ulaw na sida Tuhan asimaroham song ni matuhan di bagasan tikyo martangyang hami tudongan nami na di bagasan parsahiton lima situa J hutajuru dohot amanami situa doktorandus B marpaung di bangsa tikon Tuhan pemulihan nasida doa akaruas ni huriam na suboto hami Tuhan na di bagasan parsahiton di bagasan tikyon manang na di rumah sakit manang na di bagas nasida Tuhan sayhoma Tuhan na mamasu-masu nasida saya pehom matangamu na sumbadiay jala homa Tuhan na mga lehon hahipason surduk ko tangamu na laboki tu bagasan pamatang niya kadongan namin na marsahit Tuhan asam malum nasida jala pasu-pasu ka ubat si panganon sinumon na pinangan nasida ima Tuhan parhitianmu lah mga leon hahipason di nasida Tuhan asiroham Tuhan martangyang hami manangyakon huriam di sadok portibion pasu-pasu jala ramoti huriam di sadok portibion sailam tabay bilangan nina porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pargogoya kana posom mamaritahon baritam nauli saharo di ujung ni portibion asa saluhu na natinop pami marhato poton hodo Tuhan nami si sabon nami doho siolan nami mariti Yesus Tuhan nami Tuhan hatam naneng begyon nami di bagasan tikyon
Sai pargugoi parsahalai na posom mamaritahon baritam naudi di tonga-tonga nami asa lamtang haporsion nami jala lam tabba pangatusion nami di hatam na badiai atong mauliate madiho Tuhan upasahat hami ma ngulu nami tuho mulai sian minggu sadarion saha ro di minggu nanay ro di bagasan linggo mani tangamu mahami Tuhan asiro hamdi hami pasu-pasu hami sesama nasa dosa pangalosyon nami asiro hamdi hami say tangihon jala uloy matangiang pangiduan nami marhite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho amin. Mari hita pungu pelean. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati doho pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu mari kita saluhut namangina. Di minggu ta sadarion marsaringar doha tani di bata di tonga-tongani parsaurata ima sian
Evangelium Matius bidu 10 ayat 20 sada tolhas tu ayat 20 walu. Ujaha ma di tonga-tonga ta manginang tapa ihu ma di bagasan rohata conom ma di dok. Ola ni ima di patorang Yesus tuaka sisianna naik kolaudo ibana tu Jerusalem manaon na porsuk sian akka situa ni natorop sian situa ni malim nang sian si boto surat pe pola ikon mate ibana bunuon jala panguluon diari patuluhon dungi diarahon si Petrus maibana disaritai ma ninna do asima rohani debata diho Tuhan unang ma songgopi tuho alaihu musur ma anggo ibana madok tu si Petrus laho maneho bolis gasip doho diau aidang diparroha hokko akka nadi debata akka nadi col mado dungi didok Yesus ma tuak kasisianna nasa nagiot mangihut tonau disuadahom madirina di porsan ma silang natu ibana di ihutton ma au ai nanaing paluahon hosana mangago hossado alai na aguan hosa alaniau ido na jupangan ayaham attong gunana di jolma nang liat portipiot diomo anggo mago do toddina ahama terlehot jolma bahen tubus ni toddina ay naroma sugut anak ni jolmai di bagasan hasangapon ni amana rap dohot akka suru-suruanna dungi baloson nama tuganup hobbartuna niulana natutudo nahudokon tuhamu dang namangai hamatean anggudiba sian akka na jongjong dison sojolo di ida ro anak ni jolmai di bagasan harajaonna ido sahat ni turpuki amanginang dongan saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus didok dohita Kristen si ihuton Kristus molo dihalak batak didok goar nama daina bohado tutu panggoaron Kristen natuhitai 3% sian pangulauta sian akka perdalanan ningolutta naung magobarhon na Kristusido tay hutton di tonga-tonga ningolutta molo tadok hita si hutton Kristus jala tutu naing do hita mangihutton Kristus alai olo do songon akan atorop na tersurat di padanay barui di ihutton nasida Kristus ala na dilehod do nasida mangan ala na di pamalum do akka sahit nasida ala na manugunugu do jamita ni Jesus tu nasida mga leon pos ni roha ay didok Jesus tu akka natoropi martua ma si bayad dame martua ma akan napugos toddi martua ma akan namawas namale jadi labok dihilala natoropi akka pamudayon ni Jesus hati-hai berbondong-bondong nasida laho mangihutton Jesus atong bohado molo didok Jesus diturpukon di patorang Jesus pabuan naikon mangadupi naporsuk ibana di Jerusalem jala ekopola mate ibana jala hehe musay di hari patuluhon anggo si Petrus mulota jaha amanginang digijang diturpukon di Matius 10:6 dope pengakuan ni ibana panadayon ni ibana di Jesus dipakat tidak konon ni si Petrus mulota jaha bidu 10 ayat 10 tulu satu ayat 20 takas dari si Petrus Mesias doho orang lain masih memahami Yesus sebagai Yohanes sebagai Yesaya sebagai Elia
Tetapi Petrus sudah meyakini bahwa Yesus adalah Mesias. Mesias idoho ninna si Petrus do. Alai dung didok Yesus nanidok ni si Petrus si songon Mesias. Naikon mengadopi haporsuhon ibana jala mate di tangan ni akka si boto surat jala mula mengulu di repotuluhon diaraho si Petrus ma ibana diaraho si Petrus ma Yesus didok tu Yesus asima rohani de bata diho Tuhan unang masonggopi tuho. Apa yang terjadi amanginang? Kenapa Petrus menyangkal apa yang diajarkan oleh Yesus, apa yang diberitahukan oleh Yesus? Petrus sepertinya tidak terima, ditarik Yesus unang mamasa itu ho asima rohani Tuhan itu ho. Karena Petrus doh akka namangyutun Yesus hati hai mangalapati Mesias adalah si palua naboy mabuan nasida manaluhon penjajah Romawi pada saat itu. Mesias na nipahaman ni si Petrus doho na pinahaman ni akka namangyutun Yesus hati hai ima naboy paulakon kejayaan ni bangsa Israel tiki di zaman ni si Daud. Ala adong do tersurat di buku Nabadia ni halak Yahudi na Roma Mesiasi laho pasuakon kejayaan ni Israel songon uju di bagasan gonggoman ni Raja Daud nasida. Alani di pikiran ni si Petrus, di pikiran ni akka halak Yahudi na manghitun Yesus hati hai. Dang mungkin Yesus si manaon na porsuk, apalagi saat tu na mati. Ima di bagasan rohani si Petrus. Alani humusor ma Yesus di dok matu si Petrus. Laho maneho bolis gasip doho diau. Aidang di parroha hokko akka na di bata akka na di col mado. Lasom manaking amanginang kita sebagai orang Kristen di jauh hita songon Kristen si huton Kristus alaniaha do hita rade mangihutun Kristus. Ala kebanggaan ketika kita menyebut nama Tuhan Yesus penyakit kita disembuhkan. Ala kebanggaan ketika Yesus menyatakan dirinya bahwa dia adalah satu-satunya jalan keselamatan ke surga. Ala Yesus boy pamalupon na marsahid, boy pahehehon na mati. Ala Yesus Raja Dame jalan mabuan dabe tu portivion. Akaido amanginang na tahaporseai ubahin na ulo hita manghutun Kristus ragudang songonido pikirat tah. Karena ketika kita berseru di dalam nama Yesus, kita dilepaskan dari segala kesulitan kita, penyakit kita pun disembuhkan. Bahkan setan-setan pun kita tengking di dalam nama Yesus, mabiar do akka si bolisi sumurut do nasida. Apakah hanya karena itu kita bersedia menjadi pengikut Yesus? Buha bolo didok Yesus diturpukon ikon mangai na porsuk manaon na porsuk doa jala ikon mate. Buha amanginang tong dope ihutonot ta Yesus songo si huton Yesus sita nata ihuton isa diri pe manaon na porsuk manuhuk silang jala didok muse nasa nagiot manghutonaw ni na Yesus di suadahom madirina di porsan masilang natu ibana di ihutton maaw. Molo ditaringoti mangihutton Yesus ala margugo jala marhuaso Yesus si pamalum sahit mangalehon tadda halongangan mungkin torop do hita amanginang berbondong-bondong ya saya pengikut Yesus. Kita mau ikut juga merasakan kuasa di dalam nama Tuhan Yesus. Molo dalam hal Yesus memberikan jalan keselamatan dan satu-satunya yang menjanjikan dialah jalan keselamatan menuju Bapa, maka kita juga berbondong-bondong, yes saya mau ikut Yesus karena saya mau masuk surga. Ketika Yesus
melakukan tanda mujizat, memberi makan banyak orang, membuka jalan-jalan yang selama ini buntu kepada orang-orang yang putus asa, yang mungkin tidak ada lagi pengharapan untuk diselamatkan. Lalu kita melihat bagaimana karya Yesus mengangkat mereka. Berbondong-bondong doh hita mendokon puji Tuhan, saya pengikut Yesus. Sudi hita naing mengikutun Yesus. Alidung didokon Yesus manuh silang doa ubah. Ekon manaon na porsuk doa. Buha doa lus ta manginang. Apakah kita akan tetap berkata, yes, ala si hutun Yesus doa tu dia peholau Tuhan, ihutun okudo. Ale osura pe tadok sonari. Ya, saya akan tetap mengikut Yesus, termasuk melalui jalan penderitaan. Dohot menuhuk silang, ihutun okudo ibana nitta sonari. Tapi dalam realitanya, di parngulut ta siganupari, gudang duhita halak Kristen, namanginang naikon maila mamereng Tuhani. Maila hita mamereng Tuhata Yesus Kristus. Ala tadok hita sihutun ibana alai mengadopi penderitaan manuhuk silang maswadahon diri. Kita tidak mampu. Ai mula murah-murah hita hacitro hatta. Itu tandanya kita tidak mampu menyangkal diri. Mula disepelehon halak kita, jalan muruk kita, itu tandanya kita bukan orang yang biasa menyangkal diri. Ay molo talu dope hita tu hagio ni rohatta, lebih utabu tahilala merdalani di hari Minggu daripada rotu bagas joro di hari Minggu, itu juga tandanya kita belum bisa menyangkal diri. Alani memang maila dohita. Tadok Kristen, alai Kristen dalam akana tabu-tabu itu pehita, memakai otoritas nama Yesus untuk menyembuhkan penyakit. Kristen hita sihutun Kristus hita dalam hal tajalo pudani Yesus nalaboki Roma hamu tuau hamu akana luja jalan asorat. Berbondong-bondong kita datang, olo Tuhan, roau Tuhan waing Tuhan, palua urupi hau. Tapi ketika Yesus mengatakan orang Kristen harus menyangkal diri, pikul salib dan ikut aku. Tunggu dulu. Unang maju Tuhan. Elanidu amanginang dihita saluhuna dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ahamatutu nabui hanguluhonotta songot jamita sian turpuk naung tajahanakin di parminggota sadarion. Naparjulu tabereng di Matiusi sadiri opat hali maamanginang di palubahon Yesus pabuanay kum menderita ibana. Kenapa harus 4 kali? Ini menunjukkan bahwa memang tidak semua murid-murid itu yang mudah memahami dan mau menerima bahwa memang Yesus sebagai Mesias itu adalah berbeda dari apa yang mereka harapkan. Mesias dan harapun nasida pasti superhero yang akan mengalahkan musuh-musuh. Ima pikiran nih halak Yahudi. Tapi Yesus adalah Mesias yang menderita. Yes, dia membawa keselamatan, alai marhite jalan salib. Jadi mulut aja 4 hali may di hatahun Yesus di Matius 10 ayat 21 ima turpukta sadarion. Dungi di Matius 10 ayat 22 sahat 20 tulu. Dungi di Matius 20 ayat 10 sahat ayat 10 sia. Dungi di Matius 26 ayat 1 sahat ayat 2. Sahat tu naupat halima di palubahon Yesus naikon mangadopi na porsok ibana jala sahat tu namate alai hehe muse diari patuluhon. Atong molo sappe 4 hali di hatahon Yesus. Boy dui asa haru ingot sisiani jala asa haru takas dang bekabur pemahamata nang hita halak Kristen noeng amanginang bahwa mengikut Yesus bukan hanya mengikut Yesus dalam kuasanya, dalam kemenangannya, dalam sukacita damai sejahtera yang dia bisa berikan, tetapi juga mengikut Yesus artinya mengikut dia memikul salib dan menyangkal diri. Alanido manginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hiado hita
tangis martangiang tu Tuhan Yesus muluhya alania karagam ni parsorion bersukacitalah amanginang. Karena dengan itu kita tetap menjadi pengikut Yesus. Dinahat citani hita martangiak kita di bagasan ilu-ilu, kita sudah tunjukkan kita adalah pengikut Kristus yang sejati. Bukan hanya mengikut Yesus ketika kita senang, ketika kita penuh dengan sukacita, tapi dalam pergumulan, dalam sakit, dalam segala sesuatu beban berat yang kita hadapi, molo martangiang dope hita tu Tuhan Yesus jalata pangiduhun gugo. Nung ngagabi si huton Kristus na tutuhita. Alanido pergumulan, beban berat bukan untuk menjadikan kita sebagai atau bukan untuk mempermalukan kita. Dang pailahuk kita. Beban berat, pergumulan hidup manang silang situ hukotai amanginang. Marguna doi dingolutta. Molo alani hapor seotta do jala di bagasan hapor seotta hita manuhuk silangi mangadupi akan hapor suki tahaposi amanginang na tongon merdalad do hita mangihuton Kristus. Dan ini tidak boleh dilupakan oleh orang Kristen. Sampai 4 kali Yesus menyuarakan bahwa dia akan menderita. Alani bukan sesuatu pemahaman yang mudah untuk dihilangkan dari ajaran iman Kristen. Dang sai hape hita ala Kristen mengihuk Yesus ola diakkan asonang ala ikut tong do hita mengihuk Yesus nang diakka na duk-duki. Tapatuduhum maya manginang. Mulu adong ditongani keluarga ta si pikiron di luas debata adong masa hamaulo ditongani keluarga ta. Buhado sebagai pengikut Kristus kita mengadupi hamoloni. Molodang pengikut Kristus kita memang saling menyalahkan satu dengan yang lain. Alani hodi inna mattai tu inattai. Hodo mabeni inna inattai tu amattai. Daung alani hodi ini nana tua-tua na tua anak konna. Bapak sama mama sumber masalah di tengah keluarga ini nadak dan aki tu keluarga tu na tua-tua na. Jika kita mengatasi masalah, menghadapi masalah tanpa melihat itu sebagai bagian dari memikul salib, manuhuk silang ni Tuhani, imana somal terjadi, marsi pasalaan. Jika kita membandingkan diri kita yang saat ini sedang bergumul dengan satu keluarga atau orang lain yang kita lihat hidupnya sepertinya sangat-sangat tidak pernah bergumul, sangat-sangat bahagia, ipe amanginang kita sudah menempatkan diri atau sedang berusaha menyalahkan kondisi kita sebagai pengikut Kristus. Bahasa halakan sonang nguluna, bahasa halakan dakya marukil. Itu akan membuat kita menjadi tidak nyaman, menjadi tidak berusaha menanggung, memikul beban yang sedang Tuhan izinkan terjadi dalam hidup kita. Jala alanima gabi ulu mahita beralih sian namang hutun Yesus ang gosongonoddo namang hutun Yesuson badang tolabo boy madohonon ni hita songoni di sada huta manginang tongon di bain sada perayaan Paskah dia dong ma aka ama-ama di hutai gabi hasuhuton laho patuduhon drama penyaliban Yesus. Sudi akaperan na asing nung ngadong. Silatus nung ngadong. Aka soldado nung ngadong. Alay na mga lului isima na memeraton Yesus. Tangadong na dapok na sida dope. Sudi di pasahat. Sudi di sukun. Tangadong naradi. Alay di pasahat matusada ama na terkenal songo pareman di hutai. Arwa sugudo rohani alakon na mereng parimano dungulo ibana di pilit akka amaima songon panitia pilit mahauno borat tau si may bain silang ni Yesus pameran ni Yesuson sahak ma tu adegan na yung penyalipan
di porsan paremanom metong silangi buratam mehilala aku boto na songo kia borak nanggo boto na songo borak na dangulau ni nebana hape doh do musiaka soldadui na berperan sebagai soldadui sengaja mengelicing gugu-gugu alan suguru hanasida mamereng paremano jadi Roma paremano ni dok konenget nang pola songo ni gugu na ba namar drama do hita ninna aledang peduli ka soldadu gawe terlalak do nasida neng menumpaskan kemarahannya tu paremanon na manu silang sa gugu-gugu na isabokin nasida pemeran Jesuson ujung ngamuruk ma paremanon dirok ma itu pasom masilang na binuan ne ang gosongonod do habe las Jesus peulu do muruk inna amang inang manuhuk silangi jala maswadahon diri tentu dalam menghutun Yesus do molo tatuhuk silang manang dipatuhuk kotuhita silang HP laho mabay pangomuan di dongan atau hanya untuk main-main seperti drama itu tentu dang situ kota silang nasi songoni molo dipatuhuk kodongat tatuhita silang buban yang itu hanya untuk menguntungkan orang lain dan kita hanya dijadikan sebagai sapi perah orang tertindas tentu kita akan lawan itu lepaskan salib itu tapi jika kita memikul salib ala tahap persiai dituhani dui dan demi kemuliaan Tuhan margugu mahita amang inang sukun-sukun nuai akasilang natatuhuki gudang doi memang si anak ka anak kota si anak ka hamaolon na masa di tonga-tonga ni keluarga perekonomian dohot ahi pason dohot akan amar tetangga dohot lanak kana asing pertanyaannya buha silang nanaing parohon hasangapun di debatadui manang silang naholan mabahen tardudun manang gabe menguntungkan orang lain ekon tapahami do manginang ekon jelas do kita memikul salib untuk mengikut Yesus kita memikul salib untuk memuliakan Tuhan jala molo pasangap pendebatado hita laho manuhuk silangi idok bahenna didok Yesus tu si Petrus parrohahumma na dibata unang na dicolma molo nama parrohahon na didebatado hita laho pasangapun debatado hita manuhuk silangi margugu mahita manginang manguduti molo ala pasikolahon yanak koddo hita gabe dang bui tapaihu-ihu dongatta mangalang na tabu dohot manuhor akka situhoron itu manuhuk silang marguguma hita disi molo naing memperjuangkan keluarga do akka ama di tahun lasniari dohot borngin nai di tahun nang nangali manuhuk silang do tutu akka ama disi lanjutkan marguguma hita akka ama molo demi memperjuangkan keluarga molo alani na marpangotik do akka ina nangpe gudang dilehon amatta tuhamu ganup ari hepeng alai bui disangkal hamu diremu sasitong nga mamereng akalet kek muna kabagak muna patut do hamu membeli perhiasan yang mahal baju yang mahal sepatu yang mahal tas yang mahal tapi demi menyelamatkan ekonomi keluarga demi marpanarihon di hari sugut mampu hamu akka inanami marpangotik menahan diri menyangkal diri dang nasai dapot nasai sudah lanjutkan margogoma hamu akka inanami demi keluarga doh masa depan tidak dana doh lanak kana asing omma jauh-jauh ni hatani debata tu hita ketika Kristus
maju hita patuduhon tu hita madalan dang holan hasonangan mengihut tonao alai adong do si tuhukon adong do si porsanon, kita pun akan tetap mengikut Tuhan mengihut Yesus di tonga-tonga ni ngulutta. Nah padua hona manginang dong saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus dia 20 tulu tabigi di dok Yesus tu si Petrus laho maneho bulis buasa di dok kon Yesus si Petrus si bulis tentu ala marasing na nihatahon ni si Petrus marasing na pinikiran ni si Petrus tu na pinikiran ni debata jaladak kolan marasing tapi juga berbahaya ketika kita sebagai orang Kristen pengikut Yesus hanya mengharapkan berkat yang manis, berkat yang bagus, berkat harta melimpah, jalan sehat terus, sukses diaka masa depan, dohot akan tabu-tabuin atong gii, itu adalah pikiran dari dunia ini. Itu adalah pikiran ni si bulis. Allah hapor siaon ni halak Kristen dang holan dinatonggi dang holan di akka dalan na tigor di dalan na lurus na soadong akka berlubung dakkola di dalan susongon di dalat ta amangina alani di dok tu si Petrus laho maneho ali bulis pikiran-pikiran kita yang sama seperti pikiran seperti Petrus yang seolah-olah menyatakan kalau kita Kristen, kalau kita sebagai pengikut Yesus dang pola deis betu hita akka hamaolon, itu juga adalah pikiran yang berbahaya amanginan naik kod diusir doi alanido napadua hon ise do tutu si bolison jala siya dia do boto otta na digohi na adong si bolis dilabungta dipikiratta do dirohatta ima molo tabereng tujuan ni ngulu ni hita sendiri molo marasing tulo moni rohani dia batang ima jalan pikiran iblis jalan pikiran ni si bulis atau ngamanginang manat mahita jamot hita tapastihon sudi perdalanan ning ulutta hidup bahen na totong tatangiakon saut ma lomoni roham asal lomoni rohani dia batang mana jadi ay molo lomoni rohatta molo sakap tado terlemobi naung ni bengaruhi ni portibion buido gabe maralo itu lomoni rohani di batah laho maneho bolis ninna Tuhan Yesus tu si Petrus jala saya songoni manyan nang tuhita ganup ari saya dipabali Tuhan Yesus masih anak karoha do pikirat ta amanginang aka sakap-sakap naroa aka pangalaho naroa aka naso hobar tu lomoni rohani di batah sayunang madiluas Tuhan Yesus saut akka ulaun hajahaton marhiti akkana porsia sayunang madiluas Tuhan Yesus marperbui akka roha najat doh pikiran najat sian bagasan diri ni akkana porsia jala diluas marperbui unang nian songoni say diotapi Tuhan Yesus maka pikiran doh roha narwai sian bagasan rohatta molo di pabali Yesus sian rohani si Petrus pikiran ni si bulisi mamuk kasiani doh tuak kasih sianna gabi murana ma ditakut nasida memang mengikut Yesus harus menderita songoni manang hita amangina di pabali Yesus masian roha doh pikirata sudi ruas ni huria perhalado kita semua memohon Tuhan mengusir niat-niat jahat Tuhan menggagalkan niat-niat jahat baik dari dalam gereja ini sendiri maupun dari orang-orang di luar sana asa nasaut ima lomo ni rohani di bata sakap ni di bata di tonga-tonga ni parsaurata alani do manginang di tonga-tonga ni keluarga pe mari semua selamatkan keluarga kita masing-masing mula dong akka sakap-sakap ni ina sakap-sakap ni ama mabahin sesuatu
nanaing bui menghancurkan keluargai. Sai diotapi Yesus may jala bigi hamu matakas suara ni Yesus songon na pinasahak na tu si Petrus laho maneho alibulis. Ketika ada pikiran jahat, ketika ada niat-niat jahat bagi suami atau istri, dan itu bisa merusak keluarga dan merusak kemuliaan Tuhan di tongani bagasi, saya takas mata bigi jala tersonggot mahita disonggoti Tuhan Yesus maruhatta molo didok tuhita laho maneho alibulis asa unang saut akasakap narawai di tonga-tongani keluarga ta, di tonga-tongani perdongan saripiota. Mulu adong amanginang nama kaciti rohata, dan kita sudah terbakar oleh kemarahan pembalasan yang luar biasa. Kita sudah ingin langsung menunjukkan pembalasan tu ibana. Saya disonggot ton Tuhan Yesus marohatta jala didok laho maneho alibulis. Masa unang adong terjadi jabak majabak di gereja, unang adong terjadi namar si tujangan, namar si palean, unang adong terjadi na mabahen aka kekerasan fisik dohot, kekerasan non fisik tuak kadongan nasahuria. Tuhan menyentakkan hati dan pikiran kita. Laho maneho alibulis. Jala sudi perjalanan ningulutta. Ketika kita sedang menikmati puncak ni akka ngulu namar hasonangan. Nadinggan akka pangomuatta, nadinggan akka pangabahan dihita. Na sukses akka parianak konotta, na jonok hita tu akka ragam ni silas ni rohana siya debata. Mulu tunggabi adong suan disi akka sakap-sakap na maralo tulo mo ni rohani debata. Mulu adong sangat tubuh pikiran di akka na majalo pasu-pasu do las ni rohai, gabi na yung patupaon na sada ulaw na maralo tulo mo ni rohani debata. Say disonggoton Jesus maroha do pikirat tadi dok laho maho ali bolis. Nasa unang saut naing doa kana terpasu-pasui patuluson lomo ni rohani debata akan naong taruli dia kalas ni roha pasu-pasu ni siya debata dipake mai laho pasangapon debata. Asa amanginang kegagalan kita untuk menjadi alat kemuliaan di tangan Tuhan adalah ketika kita tidak sanggup mendengar lagi teguran yang keras dari Yesus madok laho maneho alibulis. Ketika kita tidak mampu lagi secara jeli memperhatikan seruan ni Tuhan Yesus na padauhon doh pabalihon pangalahu si bulisi sian bagasan roha do pikirata. Alani do manginang do nga sahapur siaun tuhita saluhut do hatahon. Unang taapi ni si bulis na didiritai. Unang merasa rugi hita, molo diusir Yesus pangalaho si bulisi sian bagasan rohatta. Unang merasa sayang hita, ngaudong aku semulai dak danak. Molo di pabali Yesus si bulisi sian rohani si Petrus, di pabali mah nang sian hita sudi asa bui hita. Takas manghihut tonibana di tonga-tongani ngulutta. Naparpudia manginang dongan sahapor siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus disungguli dohita. Ketika kita sudah beriman kepada Kristus, nunga dihita hanguluani. Ahado pea manginang narekot asing ni hanguluani. Sutung terjebak kita dia kepikiran. Pabua ngulu nadinggan imang ngulu na berlimpah dohot materi. Jadi seolah-olah molodang lengkap di hitam materi dang gudang hepengta dang gudang harta gabe dang arga ngului. Molo songon itu memang sudah kita kesampingkan hanguluan sasitonga na pinasaha ni debata tu hita. Ima kita bui mangulu di juluna berkomunikasi do ibana sahat tangyang tatu ibana jala totong asini rohana
madongan hita ido hanguluan ngadi hita be amanginang hanguluani alay jut do adong ilustrasi song ni ben nek kaparjamita adong dekke manukun tu nasi sukunon na di darat manang tadok majisukut tu pidong naing mengalului ay kau idia do ay ki ninna. Ilustrasi itu juga amanginang adalah menggambarkan sifat kita manusia. Habe nga dihita hanguluan ni, say naing dopeta lului, hanguluan na tabayak kon ima, hanguluan na berlimpah, hanguluan na sudi radi, hanguluan na sudi tipak, hanguluan pokok na namar hasonangan situ tu, dangadong akahamolon di bagasan na. Amanginang hidup bahen na didok, nunga dihita hanguluan ni, nunga dilehon Jesus hanguluan ni dihita. Alani i dangbe adong na paurotok kita siyan Tuhan Yesus. Molo pe ikom manuhuk silang, molo pe ikom mamorsan diri, ala di bagasan ni ido hanguluani, totong dohita mangihut toni. Itulah hidup. Tidak ada lagi hidup yang lebih dari yang ditawarkan oleh Yesus. Tidak ada lagi hidup yang boleh bisa kita lebih nikmati dan bisa membuat kita lebih bahagia di luar ningulu na pinasaha ni Tuhan Yesus. Jadi mulu habis tik kita manginang tarlumo biakan narengkas madohoti punguan di gerejaon hari Selasa marpungu, hari Rabu marpungu, Kamis marpungu, habis tiki tahamolatehom atau dia batah. Itulah kehidupan di mana kita bisa boi marsaur dohot Tuhani dan adong behanguluan nautabo sian hanguluan na ni panasaha ni Jesus itu hita unang morot be hita siani unang songon na idok ni episteli unang be tagali sumur-sumur naso marisiaek hape nung nga adong di hita sumur naso ulo marsik ima holong dohot hanguluan na sian tuhatay atau nga manginang dong nga sahapor siyaom disungguli hita di ayat 20 pati nagiot manghihut tonaw di sodahom madirina di porsan masilang tu iba na dihuton maaw jala di uduk na di 25 ay nanaing paluahon hosana mangagohos sado alay aguan hos alay manangisen na aguan hos sa alaniaw ido na Jepangan nung nga dihita hanguluani molorap hita doho Tuhan Yesus Kristus unang be taluas mago jala morot isyak kita amin martangi yang mahita. Ali Tuhan di batam liate manunga hutangi hok kami hatam jada holan di akala seni roha di hasonangat kami manghiutok ko alai monotung pe ikon manuhuk silang maswada ho diri alani hapor seon nami tuho radido hami Tuhan pargugui mahami jala molo di babaliho sibulis sian roha do pikiran ni si Petrus naing matong nang hami saluhu na napungu di songkot tonom mutod dinami Tuhan molo adong akaroha najat pikiran narwa di bagasan diri nami songgot ton matod dinami laho maneho alibulis dohonomu ma tuhami asa unang saut akan narwai gabe huulahok kami unang gabe tolhas akan nahurang dinggani ditongani keluarga nami ditongani akka parhobason nami di huriam pakobasyon nami doho ditongani parsauran nami di bagas jerom ali Tuhan nunga dilehok ko hanguluani di hami huhamolati hok kami may totong mahanguluan rapoko i mahanguluan na hudalani hami i mahanguluan na hu totong hu ihutok kami di bagasan ho mahami Tuhan mangulu di bagasak ko mahami Tuhan madalani sudisi dalanan nami porsia do hami ido hanguluan na duminggan molo rap ho dohot hami pasu-pasu mahami Tuhan salhu na margugu mangulahon hatami di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami amin. Maret dehita laos tapasaha emma peliata 2a dohot 2b. Alay
tatangyak mapeliatta martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni silehon-lehon na dinggan, doho na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami masih anna ni lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Paso-paso may ijala ramoti, asahu parhasya kami pilihan non, pati bulhon harajaummu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadi ama goarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaw songon na di banua gijang, layhom matuhami sa darion hanguluan siapari, say samadu sanami songo panesanami, didu sanidongan na mardu sa tuhami. Unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarhom madamena tu todim. Amin. Amin. Selamat hari Minggu, mari kita saluna.
sunyi bagimu. Aku lihat kebaikanmu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya kau dapati aku tetap setia. Kebaikanmu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya kau dapati aku tetap setia. Cek.